Syalom ras selamat wari Minggu man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, bage pe serayan Tuhan i ja pa pe kam ringan. I bas wari Minggu enda sada kemalemen ate tetap sialoken i bas Tuhan nari. Banci ka kita morati katana, banci ka sirenungken kebenaren Kata Dibata, gelah enda erbahanca perenungen enda lit gegehta lako banci sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kekelengen kami, i bas kami nehken renungen enda, mari sipindo tetap gegeh si rehna i bas Dibata nari, gelah erlayas siangkai ras ngasup kami nehkenca, bage pe kita kerina anak-anak Dibata, i ja pa pe ras uga pa pe kecibal geluhta. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, o Tuhan. La lit gegeh kepentaren adi la kin Kam si merekenca man kami. Pesikap kami kerina, Tuhan. Pakeken babah kami lako erberita kerna Kam. Pasu-pasu channel YouTube enda gelah erguna man kalak si memerlukenca. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti kebaktin Minggu wari si sendah enda, erpalasken Kitap Matius pasal 28 ayat 16 seh ku bas ayat 20, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa. Ajar-ajar si 11 kalak lawes ku uruk i Galilea, ku ingan si enggo ikataken Yesus man bana. Asum idah ajar-ajar e Yesus, isembahna Ia, aminna gia piga-piga kalak i bas ia sangsi. Ideheri Yesus ajar-ajar, jenari nina, "Enggo ibereken Dibata man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahan ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Cibarendam Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta wari Minggu enda. Syalom ras mejuah-juah, selamat wari Minggu kekelengen kami. I bas wari Minggu enda sebagai tema si ipeseh man banta e me kap, ndalanken persuruhen Dibata. Adi sinen i bas tanggung jawabta selaku kalak si tek man Tuhan, erberita kerna Dibata e i bas kegeluhenta, tidak ada kata cukup. Tetap nge enda dahinta tanggung jawabta siberitaken kerna kuasa Dibata e, siberitaken kerna kuasa Dibata ras kekelengenNa man banta arah AnakNa Yesus Kristus si enggo berekenNa ku tengah-tengah kegeluhenta. I bas kita erberita e tentuna ningetken kita, sope denga kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e, tetap pertumbuhen kiniteken kerina kalak si tek man Dibata e tetap terjaga, bahkan terus berkembang. I bas berkembangna kekristenen i bas doni enda, teridah tuhu-tuhu gereja si nggeluh e, teridah kehadirenna ku tengah-tengah doni enda. Ia mbereken dampak, ia mbereken rasa man doni enda, seh maka kegelapen-kegelapen doni enda tentu mampu melihat sebuah cahaya kebenaran arah kuasa Dibata si ialokenNa i bas kegeluhenna. E maka kekelengen kami, i bas kita ngorati kata enda, dahinta erberita kerna si meriah e, enda bagian yang harus kita kerjakan. E maka la terjeng kita sibuk ngukurken pendahin rutinitas, pelayanan runggun, kegiatan-kegiatan si enggo semal berulang-ulang silakoken e ngenca lalap sihabisken waktuta. Tapi perlu kita menyikapi, membentengi, mempersiapkan pelayanan i tengah gerejanta. Uga kita tetap ermisi, pergi keluar, gelah banci la hanya intern kita berbicara, tapi kita banci berbicara keluar dari kebiasaan kita untuk membawa jiwa-jiwa tetap setia dan mengenal Tuhan dan beriman kepada Tuhan. Em tanggung jawabta. Terdauhen kekelengen kami arah Kata Dibata si menjadi renungen enda ndalanken persuruhen Dibata sebagai tema. Kalau kita melihat i bas Matius pasal 28 enda, ini adalah bagian daripada pemberitaan i bas kekeken Tuhan Yesus i bas si mate nari. I bas Ia ncidahken uga kemahakuasaan Allah ada di dalam dirinya. E makana si pertama jenda teridah kal i bas Matius pasal 28 enda, khususna ayat 16 mulai seh ku bas ayat 20, ajar-ajar si 11 kalak enda ndai. I bas lawesna ia ku uruk i Galilea, ini adalah salah sada perintah si ibereken Yesus man ajar-ajarNa. Kai tujunna murid-murid enda lawes ku uruk i Galilea? Sebab i jenda nari me Yesus benana lako banci ngajar, ntah nehken khotbahNa man kalak si nterem. Jadi i jenda Yesus memakai tempat ini sebagai peringet-ingeten kembali man ajar-ajarNa, gelah i bas erberita kerna Dibata e bagi Yesus ngajari kalak si nterem, kembali semangat ajar-ajar ditantang ataupun berkobar kembali. Ingan enda ningetken semangat ajar-ajar bahwa mereka memiliki tanggung jawab seturut dengan kai si iajarken Yesus. Tapi kekelengen kami, si idah si penting ka i jenda, ketika Yesus memerintahkan kepada murid-murid-Nya, labo kerina perukuren murid-murid e tetap ukurna ngaloken perintah e. Tapi Yesus paham tentang perukuren ras keberadaan ajar-ajarNa. E maka itandai Yesus uga ajar-ajar si reh ndahi Ia, si ngikutken perintahNa. Tentu ada keraguan, ada kebimbangan, ada ketidakpastian, ada ketakutan ras si debanna. E maka si idah i bas ayat 16 enda, bage ka pe iumputi seh ku bas ayat 17, ketika Yesus jumpa ras ajar-ajarNa. Ajar-ajar ncidahken kehamaten alu nembah erjimpuh i adep-adepen Yesus. Tapi ketika mereka menyembah Yesus sebagai bentuk kehamaten, tapi hati mereka perlu iperbaiki, ipekena. Sebab kemahakuasaan Yesus mampu menjangkau seh ku bas perukuren manusia. La obahna kita, reh kita ku gereja, tapi dengan berbagai sikap yang ada di dalam hati kita. Tapi kai pe intina, ketika mau datang kepada Yesus, berarti kita bersedia untuk diperbaiki hati, pikiran, ras kegeluhenta. Enda me si peduaken teridah i jenda, ipekena Yesus lebe perukuren ajar-ajar. Sebab lit dahin si harus ilakoken ajar-ajar e. Ketika Yesus mpekena perukuren ajar-ajar, kai si ilakoken Yesus? Si ilakoken Yesus adalah memperkenalkan kembali diriNya bahwa kuasa si enggo ibereken Dibata man baNa, Ia erkuasa i Surga ras i doni. Mpetetap ukur ajar-ajar lako banci melaksanakan misi perintah Yesus berikutnya. Yang pertama harus mereka alami dalam dirinya adalah mereka percaya dan tahu ini adalah Anak Allah yang memberikan kuasa dan perintah kepada murid-murid gelah ngelakoken dahin e. Jadi lanai lit je keraguan, lanai lit je ketidakpastian. Pasti bahwa Yesus adalah enggo ndatken kuasa i bas Dibata nari guna erkuasa i Surga ras i doni. Ketetapen ukur ajar-ajar enda me kenca ipekena Yesus lebe perukuren e gelah tek nandangi ise Yesus si lit i tengah-tengahna, e maka lit perintah si ibereken Yesus man ajar-ajarNa. Kai perintah e kekelengen kami? Si pertama lebe i jenda emkapen, "Laweslah, pergilah." Berarti i jenda lit sada dahin si man dahinken. Kalak si isuruh lawes pergi, berarti ada satu hal yang dikerjakan. I bas kalak lawes erberita kerna Berita Si Meriah, tehna tujun kai si harus ilakokenna. Ajar-ajar si enggo ibekali dirina secara pribadi lepas pribadi, ia lebe enggo mapan pengenalannya akan Yesus Kristus. E maka lawes ia erberita kerna kai si menjadi pemahamen ras kinitekenna. I bas ia lawes ngikutken perintah enda jelas tujunna menjadikan orang lain agar mengenal Tuhan dan hidup di dalam Tuhan. Memuridkan. Berarti enda sada dahin si kin enda memiliki komitmen dalam pribadi, pengenalan akan apa yang kita beritakan itu kepada orang lain, si erberita e pe harus jelas tehna tujunna ras pemahamenna payo. E maka lawes. Kenca lawes tentu tujun yang pertama dilakukan adalah bahan ia jadi ajar-ajarKu. Proses pemuriden je terjadi. Proses pembelajaren je terjadi. I bas njadiken kalak jadi ajar-ajar Yesus berarti ada proses mengajar. Pengajar e pe tentu enggo lit bekalna bagi si enggo bereken Yesus man ajar-ajar. Bekal sebagai seorang pengajar tentu enda dipenuhi, dikuasai arah pemeteh si ibereken Dibata man bana. I bas ia ngajar e erbahanca terjadi proses pemuritan i je. Enda proses panjang yang harus dilakukan sampai saat ini. Labo nai ngenca, seh asa sendah proses pembelajaren man kalak si deban tetap teridah. Si ngajari e pe tetap butuh proses pembelajaren, gelah banci merefresh, membenahi dirita, gelah kita banci jadi pengajar man kalak si deban. I bas ngajari kalak e uga maka ia jadi ajar-ajar Yesus. Bukan menjadi orang yang menolak Yesus, tapi menjadi ajar-ajar Yesus. Berarti intinya menjadi pengikut Kristus berarti harus percaya ia bahwa si man ikutenna e akan menyelamatkan jiwa dan raganya. Enda tugasna. E maka tugas si peteluken si ibereken Yesus man ajar-ajar adalah si tek iperidiken. I bas mpebelangken Berita Si Meriah man doni enda, i bas mpetandaken Yesus man doni enda, tidak gampang, saudaraku. La gampang mesunah kalak tek mis man Yesus. Tapi e membutuhkan perjuangan, pengorbanan, kegigihan, ras komitmen si pasti. E maka i bas si peteluken, si tek e iperidiken. Yang belum percaya, tugas gereja itu menghadirkan, memberi diri untuk membuat orang percaya. Tapi si enggo tek nandangi pengajaren si iberekenndu, peridiken ia i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Sebagai materai pengikut Kristus, tetap ibimbing ia, gelah kinitekenna e ula mobah erpalasken kai si terjadi i bas doni enda. I bas membawa jiwa erpengakun, erpenandai, janah lit je pertobaten, enda membutuhkan iman dan penyertaan Tuhan. E maka si terakhir ikataken Yesus, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Enda menuduhkenca uga Tuhan tidak meninggalkan kita ketika kita diutus, ketika kita isuruh ngajar, ketika kita disuruh membaptis, penyertaan Tuhan la erleka bas kita nari. Perdalanen pelayanan gereja i bas doni enda, kai pe tantangen e, Tuhan ada bersama gerejanya. Tuhan la pernah pediatna gereja itu bergumul dan berjalan sendiri. Penyertaan Tuhan sebagai milik gereja itu sendiri i bas kegeluhenta, enda tetap sigejapken ras lit lalap i bas geluhta. Bage ka pe adi sioge Epesus 2 ayat 22, salah sada si erbahanca tetap ukurta erberita kerna Dibata, emkapen persadanta ras Dibata e mengubah cara pandangta. Sebab i bas erberita kerna Dibata e i bas doni enda bukan masalah gampang dan sepele kita ngelakokenca. Butuh perjuangan ras kesetian. Tapi kai pe tantangen si lit i bas kegeluhenta, adi kita tetap ersada ras Dibata, kita bisa melihat perbeben e, pergumulan e, bukan masalah besar. Tapi uga belinna pe perbeben e, adi kita tetap ersada ras Tuhan, masalah itu tidak menjadi kendala i bas kita erberita si meriah. Masalah e enggo dungna biasa siakap, tetap kita setia pebelangken Berita Si Meriah. Bage ka pe adi sioge Keluaren 19 ayat 1 seh 8. Uga akapndu kinigenggengen bangsa Israel. Ketika bangsa ini menderita di bawah perbudaken kalak Mesir, 430 tahun dekahna. Ini bukan waktu yang singkat. Dalam kurun waktu yang begitu lama mereka hidup dalam penderitaan, mereka hidup dalam ketertekanan, mereka hidup dalam ketidakadilen ras si debanna. I bas waktu si ndekah e, perbeben e enggo jadi ayam-ayam kegeluhen bangsa Dibata. Tapi kekelengen kami siidah, bangsa enda dibebaskan oleh Tuhan dalam waktu yang tepat. Artina, uga dekahna pe kita nggeluh i bas perbeben, Tuhan tetap ngenda menentukan waktu yang tepat untuk membebaskan kita. Ingat, waktu Tuhan labo waktu si bahan kita. Adi waktu Tuhan si terjadi bas kegeluhenta, la banci lang baba kedamen ras kemalemen ate man banta. E maka i bas wari Minggu enda i bas ndalanken persuruhen Dibata, marilah, sibere dirita, sipahami, sitandai Dibata e alu payo, sinen kai si isuruh Dibata man banta, janah inget, Dibata tetap ras kita seh ku bas kedungen jaman. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Pengasup kami erberita kerna Kam. I bas kami ngaloken ras ndalanken KataNdu e, malem kel ate kami, janah jaminen kegeluhen ras gegeh kami tetap enda Kam si merekenca. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.